Imana iguhezagira muvukanyi Ivan, nashaka gukoresha kano kanya kugira ndamutse bapfukanye bose b'abapasiteri bakoraniye hariya muri Swacha, ndetse izi ntasho muzimpere ku bapfukanye bose bakoraniye hariya muri ehe kafetero, namba bakiri mu gikorwa c'abapasiteri, kuko jewe aha nari natwawe n'udukorwa, ubu rero niho ndiko ndegeranya bino bintu hano kugira ngo ndabarungikirize intasho, namba n'ubu bagikoranye. Nuko rero Imana ibahezagire, ndabakeje kubwa bino bikorane, ndetse kandi ndibaza yuko bakiriye intasho, ndibaza ko mwakiriye intasho zarungitswe n'umuvukanyi Jose Benjamin Perez, ari izingirakamaro cyane, ni nk'iminota 37 38. Ariko basore, ni intasho ziri mu guhishurirwa kudasanzwe zikomeye cyane. Nababwira yuko namba atazo mufise mumbwire kugira ngo ndazibarungikire, kuko Jose Benjamin Perez yazindungikiye, ariko we umengo yanazirungikiye mwebwe mwese, kuko yambwiye yuko yariko aramutsa abavukanye bose bakoraniye muri Colombia mu gice kimwe canke ikindi. Ahantu hariho hose bakoranye, uwo no mugisha ko bo bariko barakora ivyo, kuko ivyo bikorane bituma baguma bunze ubumwe. Ivyo biyago ni ivy'ingirakamaro cyane kugira ngo bo bagume bunze ubumwe, batekanye, bazi yuko hari igikorwa umwami ariko arakora, ko atari umuntu ariko aragikora, ni Imana niyo iriko irakora muri buno buryo, kuko ni ukubandanya k'umugambi umwami yatanguriye muri marayika ntumwa. Ngaha ndiko ndasoma neza ubunyene icigwa c'igihe c'inyongera. Aha turabwirwa, ahangiye gusoma agace gato ngaha aho umuvukanyi William, ahubwo umuvukanyi Benji yavuze ko ku rupapuro rwa 5 aho yavuze ati, no kuvuga yuko iki gihe c'inyongera twemerewe kubamwo ino myaka turimwo nyuma yo kugenda kw'intumwa, nico kino gihe c'inyongera, igihe kiri ngaho imbere y'umuzuko n'imbere yo guhindurwa. Kugira ngo sinsome byinshi, reka nsimbire ngaha akarupapuro gucenda ahavuga ngo no kuvuga. Aha yari karasoma amajambo aha y'umuvukanyi William, aravuga ngo no kuvuga yuko kino gihe Imana yaduhaye, kino gihe hanyuma yuko Imana yajanye intumwa yayo, kino gihe abatorejwe n'Imana, abana b'Imana, nico gihe bariko baritegura kugira ngo baronke ukwizera ko kunyakugwa. Ariko ivyo byose hari ikintu bisaba, ivyo byose bijana no kwitegura, haba mu buryo bw'impwemu ndetse no mu buryo bugaragara, mu buryo buboneka, kandi binyereka ingene dukwiye kwitwara, ingene watorejwe n'Imana, umwana w'Imana yo kwitwara. Areka tubwira yuko kino gihe c'inyongera yuko Imana yakiduhaye kugira ngo dukosore buri kantu kose katameze neza. Kandi ngaha asoma ijambo ry'umuvukanyi William, iryo yiyandikiye, aho yavuze ati alcohol canke inzoga zitera indwara zo mu mutwe, ndetse ngaha aravuze yuko alcohol itera
kutisonera itera ingeso mbi. kandi aha Hosebe nkamene Perez aravuze ngo nuko rero ibyo byose umwana w'Imana uwatonejwe n'Imana ategerezwa kubishiburira ku ruhande, akitandukanya n'ibiyayuramutwe byose ibiyobyabwenge byonona cyane umubiri, ubwenge bikazana ibibazo, kandi ibibazo ku rugo rwiwe. nuko rero abaministre bose, abakozi b'Imana bose, abavukanye bene wacu bose bafise ico kibazo canke iyo ndwara, kuko ayo n'amavise, ivyo n'ibibazo bikomeye cyane, bategerezwa kurondera ubufasha kugira ngo nibabona yuko ari ikintu gikeneye kwitabwaho, ikintu nk'ico, hariho imiti, hariho n'ubuvuzi butandukanye, imiti itandukanye ifasha mu kuvura izo ngorane zose. Ibyo byose bitegerezwa gukurwa mu batorejwe n'Imana, kuko ntihashobora kuba ikintu na kimwe cozibira umugisha w'Imana, no kugira ngo Imana ikorere mu bana bayo. Uwatoranijwe n'Imana azogikuraho, kandi Imana izomufasha. kandi mwe murabona ko atari gusa ibintu byavuzwe n'umuvukanyi Hosebe nkamene Perez, ariko biri no mu byanditswe, birahuye n'ibyanditswe byose, birahuye n'impanuro z'integuza William Branham, birahuye ubutumwa bwose bwa William Soto Santiago. nuko rero ni ikintu mu byanditswe duhamagariwe twebwe kwitandukanya naco, tugakosora buri kintu cyose kibi. Umwami Yesu Kristo bwiwe yaratubwiye muri Luka 21:24 kugeza ku 28, sindahasoma kugira ngo sindabatware umwanya, aha tubwira yuko hazoba ikimenyetso cy'umwana w'umuntu aje ari mu bicu, kandi ko nitwabona ibyo bintu bigatangura kuba, nuko rero tuzoce turaramika imitwe yacu turangamize mu ijuru, kuko ugucungurwa kwacu kuzoba kwegereje. kandi wewe nusoma hariya muri Matayo 13:34 kugeza ku 37, ahari urya mugano ukomeye cyane umwami Yesu Kristo yaduciriye igihe yagenda agasigira ubutware umushumba wiwe, umwe wese akamusigira igihugu aciwe. nuko rero hanyuma umwami yaravuze yuko bogaba, kuko batari bazi isaha umwami azoziramwo. hashobora kuba mu gicugu, agashobora kuba ni byiza, hashobora kuba mu rukerera canke mu gatondo. aho muri ico gice ashiraho intambako zitandukanye, ariko ko boguma bagavye kugira ngo ntibaze basangwe basinziriye. nuko rero nababwira mwebwe, ndakibabwiye bose, ni mugabe, kuko ningira akamaro cyane ko twebwe dutahura, tuzirikana ko ari impanuro z'umwami. kino gihe c'inyongera nk'uko tubibwirwa ngaha na Revera Hosebe nkamene Perez, ni igihe Imana yaduhaye kugira ngo dukosore buri kintu cyose, kugira ngo dushire mu rutonde ingo zacu, kugira ngo dushire mu rutonde imiryango yacu, dushire mu rutonde ubucuruzi bwacu, ibyo dukora, kugira ngo dukosore buri buryo bwose twihendamwe mu kuvuga. buri gihe tuvuge nk'uko ijambo ry'Imana ritubwira, tuvuge buri gihe mu buryo buhimbara Imana, ntituvuge ikintu na kimwe tuvuga nabi umuvukanye mwene wacu, canke ngo tuvuge amajambo y'ubujuja atacamaze, ahubwo tuvuge ibihuye n'ijambo ry'Imana. kandi inyifato yacu, uko twitwara, byose bikwiye kuba mu buryo bwejejwe, umwiteguro w'ukuri, kugira ngo dushobore kuronka, dushobore kwakira bano bashitsi turindiriye bazotugendera,
umwami atugendeye azananye n'abacunguwe bose bavuye mwa buriya buringanire. Ibyo ni ingirakamaro cyane yuko twovyitegurira kugira ngo twakire uwo mugisha, nuko dushobore kugira uburenganzira, dushobore kubona burya uburinganire bwo mu buryo bw'impwemu, nuko bityo natwe tubabonye natwe tuzoca duhindurwa. Ibi ni ingirakamaro cyane kino gihe hamwe n'izi mpanuro zose duhabwa. Nuko rero ibyo rero twene dukwiye kubifata minenegwe canke ngo twavuga ngo canke ngo tubisuzugure, dusuzugure zino mpanuro zose duhabwa n'umwami biciye mu ntumwa yiwe. Kandi byongeye n'impanuro z'ijambo. Reka nsozereze intasho n'akajambo kari ngaha mu gitabo, ijambo Pawulo yabwiye Abaheburayo 12:12, nuko mugorora amaboko acitse urudendevu n'amavi aregarega, kandi muharurire ibirenge byanyu inzira zigororotse. Murabona impanuro nuko twogorora intambuko zacu, twoharura ibarabara, tukagorora inzira, tukagenda mu nzira igororotse, kuko ntidukwiye guca mu buyira bwa bugufi, mu buyira bugufi. Kandi muharurire ibirenge byanyu inzira zigororotse, kugira ngo igihinyiza ntigikondoke ariko gikire. Ni ukuvuga ngo gikire mu mwuzuro. Mukurikire kugiriranira amahoro n'abantu bose n'ukwezwa, kuko utejejwe atazoraba umwami. Mwizigame ntihagire umuntu adashikira ubuntu bw'Imana, kandi ntihagire umuzi wo kurura umera ukabahagarika imitima, abenshi bakandura. Mwumvire namwe, iyo hari umuzi w'umururazi mu buzima bw'umuntu, abandi bantu nabo nyene bashobora kwanduzwa, hakanduzwa igice c'urushengero. Nuko rero ibyo biramwononera ku bw'uwo muzi w'umururazi, kuko ni kirogoya. Kubera iki? Kuko biramurogoya, bikamuzibira kwakira imigisha y'Imana. Ibyo biramuzibira kugira ngo yitegurire kino gikorane iki turindiriye. Nuko rero ni ingirakamaro ko twokwikuramo uno muzi w'umururazi, kugira ngo ntihabe ikintu na kimwe co tuzibira, co turogoya. Kuko turamaze kumenya aha haravuga ngo ku murongo wa 16, ntihabeho umushakanyi canke igihumane nka Esawu yaguranye ibyo kuba samuragwa kwiwe ingabo imwe. Abantu bakagenda bagahindura umugisha uhoraho, bagahindura buno butumire bwo kuja mu mazimana y'ubukwe bw'umwagazi w'intama, bakabugurisha kubw'ibintu ataco bimaze byo ngaha kw'isi vy'umubiri. Twirinde cane, aravuze ko twebwe tudakwiye kumera nka Esawu kubw'imfungurwa z'umunsi umwe gusa, kubw'ingaburo imwe gusa yatakaje ubutunzi buhoraho bw'umugisha w'abana b'imfura kuri we n'uruvyaro rwiwe rwose. Murabona ibi ni ingirakamaro cyane, kuko yaramenye yuko, kuko muzi yuko hanyuma hamwe yagomba kuragwa umugisha, yaciye atahura ivyo yari yahombye ivyo ari vyo, atemerewe, kuko atabonye uburyo bwo kwihana, naho yawurondera cane arira. Nuko rero twebwe bavukanyi dutegereza gutahura yuko tudashobora guhindura ikintu gikomeye cyane
ngo dutakaze amazimana y'uko bw'umwagazi w'intama, aho tuzoronka ingero zose kubw'ibikorwa byose byiza tuzoba twarakoze mu mugambi w'Imana, kandi tukanahomba n'ikimpumbi, tugahomba iyo migisha yose kubw'akantu ataco kamaze ko ngaha ku isi. Imana idufashe. Kandi izi zari impanuro zanje ku bavukanye bene wacu bose, ko kino gihe c'inyongera Imana yaduhaye ko twogikoresha neza. Turazi yuko nkuko yabivuze ngaha muvukanyi Josebe nka Perez, turazi yuko buno butumwa nyene twizere buno butumwa, twakire buno butumwa, tubushire mu bikorwa. Ubutumwa bwa marayika w'umwami William Soto Santiago nibwo buzoduha, nibwo buzotuzanira kuno kwizera ko guhindurwa no kunyakurwa. Yaravuze ko atabundi butumwa buzokora ibyo. Nuko rero Imana idufashe muri kuno gusubiramwo turiko turagira, ndetse tugende tubicakira kugira ngo iri jambo ryambara umubiri muri twebwe. Imana idufashe bavukanye, mubandanye mbere hamwe n'ubutumwa. N'izi ntasho Josebe nka Perez yabahaye, izo zari zihagije kuko nazumvirije, kandi izi ntasho zirimwo uguhishurirwa kudasanzwe. Namba mwazumvirije mwongere muzumve. Imana ibahezagire cyane mu izina rihoraho rya William. Haza umuco wose hamwe no guhishurirwa kose kubaho ukwizera, kugira ngo muhindurwe kandi munyakugwe.